Zawhang min nei nih om citciat mate. A khatpa pen bang ci a, kua a khatpa? John the Baptist. Tua Pasian thu tangko Topa i sung pai ta ding hi ci pa mate. A nihna in a kua a? John, nungzuipi John. Tua pa in a, a kithakna pen bang hiam cih leh, sathau, belpeipi sung khat ah sathau sosak ziahziah ci. Tua sungah khesuk ci. Hih zan ni meh ka kan leh sathau hong leng in kai tung tai ve. Bom cu tawh kiphoih zala mai ve. Tua sathau sopi a so pen a sa dia buat. A iang thuman thutak Pasian in ompih manin a sina zo hang. Si lo. Sathau belpei sungah sa velvel a kiphum suk pen si lo. A si lo ciangin ah koi a kipuak a ia? Tatet tachawn khan tawntung kenin Patmos tuikulh ah na koih hi. A khantawn a thung kei ding a maw, Patmos tuikulh ah na na koih. Tua tak panin ah laikhak tuamtuam hong at ahi ve. Hih manin nungzuite na bawlsiatna thuak hia? Thuak. Nungzuipite na ci Peter le koi ci sia hia? Dim lo a sia Khawng Lian Pau in gen le kician pah deuh ahi ve. Ka Topa kikhai bangin kilawm keng, ka bungbu lamin hong khai zo in ci singlamteh tungah. Peter Topa kithat. Nungzuipite tawh kizom banah bawlsiatna thuak ding ci-a bawlsiatna thuak hi. Tuate sungah tua bawlsiatna Pasian min hanga bawlsiatna thuakte bang kici a? Mi siangtho kici. I sanggam pawldang pawlkhatte in gospel i pai tak cianga gospel pai khempeuh sia aw ci kai. Thugenna lasa khempeuh tua gospel pai khempeuh mi siangtho ci mawk ahi ve. I siangthona ei. Siangthona. I mai khawng bel siang. Ai a, a siang lo zong om hi hang. Khamtung gam a pawlkhat ka vak ngeina nungak pawlkhatte kiphasak lua kisa a kawng bang kawi lian ci pai kaihkaih liang ahi ve. Tanakha mai zuk pen pam kei ka lungnuam mawh mahmah ciang khat veivei a bil gei pana dingin etsak kai ve. Hih a bil gei en leu ci mah nih ci taka nin ahi ve. Mi khempeuh kisiangtho kim lo hi. I nuntak lai manin ah kisiangtho lo ahi ve. Tuni tak a hih na mai-a thu gengen pa a siangtho hi dek lo kai ve den ciangin na na khong guksak thei lai kai ve. Ai na, no teng khong gensia gawp thei lai kai ve. Hong kitawmsak gawp thei lai hi. Mihing hi lai kai manin i pawlpi in ah mi siangtho a cihte pen biakna hanga sihna thuak, Jesu hanga thahna thuakte mi siangtho kici a, tuate in ah pawlpi mah bangin ah bawlsiatna a thuak dente ahi hi. Tua manin ah pawlpi bawlsia pen kuate hi a? Kha Siangtho ahi lo, kha nin dawi tawh a kipawlte hi. Johan a lian 1, Johan masa a lian 2, a neu 18, 19. Johan masa a lian 2, a neu 18, 19. Hong simsak bul guai khat in i mu a. 18. Tate aw, tu-in hun tawpna hong nai ta hi. Khrist gal hong pai ding hi, ci-in na zaksa uh mah bangin, tu-in Khrist galkap tampi tak hong tung khin ta hi. Tua ahih ciangin beina ding nai taktak ta hi, ci-in i thei hi. Khrist gal ahi hih mite pen ei pawl hi ngei napi-in hong taisan uh hi. Ei pawl taktak hileh eite tawh hong khawm paisuak ding uh ahih manin, tu-in amaute paikhia uh ahih ciangin ei pawl taktak ahih lohna uh hong kilang hi. Lungdam ei le. Hih tengah bang ci a, nidangin ahite ei pawl hi ngei ci. Pawlpi hong gensiate in ah, tu laitakin ah hih leitungah den a i cih Catholic pawlpi a kicih khit tak ciangin ah pawlpi a katkhiatna pen bang kum ahi a, 1517, 1517 kumin ah Martin Luther pen i pawlpi panin taikhia hi. Bang hangin taikhia hiam cih leh nungak siangthote khat na zawlgaisak ahi ve. Tua ciangin na zawlgaisak in ah, sakramentu khantawn kiciamsa in ah sakramentu ngah thei nawn lo mate. Ngah thei nawn lo man pawlpi pan na na taikhia in ah, tua ni a kipan in ah pawlpi pen kap cih takin hong kap hi. Tua mah in ah pawl dang om nai a, om nai lo. Hih sungah zong bang ci, nidang in ah ei pawl ahi ngeite hi a, ahi zongin tu in ah ei pawl hong lang hong gal lo Khrist galte ahi uh hi. Khrist gal ahih leh Jesu gal a langpang a gal in kuate hi a, Satan-te, Satan pawlte hi. Ahi na, tua ahih manin ah Roma lian 16 a neu 17, 18na sungah bang ci hiam cih leh, amaute in ah thugen tangthu tuamtuam, zaknop tuamtuam genin zuaukhemna tawh Pasian thu gen uh a ci mate. Tuate in ah bang nasep na sem ci a, a gilpi a ding bek a sem uh hi ci. Tua gilpi a ding nasepna in ah kha tawh nuntakna sung vantung gam hong tun dia. Thuak ngam lo kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thu nihna sungah pawlpi in ah gupna hong pia maw, hong pia lo? Hih pawlpi in gupna hong pia maw, pia lo ci. Pawlkhat sungah den a i ci. Topa Jesu in ah den a pawlpi kitheihna nam li. Pawlpi hong phuat tak ding tak ciangin bang om hiam cih leh Topa Jesu tui kisawp hi. Koi tengah? Jordan gun ah. Mate lian 17 neu 5na sungah tui sungah kikhiasukin a kikhaitoh kik lian tak ciangin ah bang ci a, vantung panin aw khat hong ging a, hih in ka it mahmah ka tapa hi hi, ama thugen na ngai un. Tua Jesu thugen a ngai kuate hi a, nungzuipi 12te. Nungzuipite thugen a ngai kuate? Ei Catholic Christian-te hi a. Mate lian 13 neu 10na pan 11na sungah vantung ki-ukna thu pen tua Jesu thugen a sangte tungah kihilh a, Jesu thugen a um lo mite tungah, a pualamah om mite tungah kihilh lo hi ci. Johan lian 17. Johan lian 17 a neu 11na panin ah na en suk leu cin. Johan lian 17 a neu 11 pan 19na sungah Jesu mah bangin leitungah gupkhiatna thu a gen dingin Pasian in hong sawl. Kuate sawl ei a? Nungzuipite sawl hi. Nungzuipite hong sawl khit tak ciangin gupkhiatna thu a hilh theih nadingin amaute in ah amau thu tawh, amau hanna tawh, a sin thu tawh a hilh thei nai a? Hilh thei nai lo, lau lua. Jerusalem bangah Matthia-te inn sungah kisungkap ci baw nungzuite. Lau cih tak lau cih. A hiang Jesu in bang ci a, note hong hangsansak dingin bang kong piak mateng ci a? Kha Siangtho Pasian hong pai matengin hih thute na gen ngam kei ding uh hi, na lau ding uh hi ci. Ahi zongin nungzuite i Kha Siangtho tawh a kumsuk tak ciangin a gen ngam uh hia? Gen ngam, a si ngam uh hia? Si ngam. Bang hang? Vantung gam a tunpih ding lam thei. Hong pai, tua pan hong pai Samaria gamah, ya, Palestine sungah nam tuamtuam ah pawlkhat hong pai den a i gensa nungzuipi Thomas bang, tua pek pan hong kipan India gam ciang hong tung hi. Nungzuite Jesu thugen a ban a zong ding ah na na om hi. Tua khit bek tham lo in ah tua nungzuite in thupha a ngah theih nading, amau Kha Siangtho a san ding a ngah bek tham lo in ah nungzuite a ding bek hi lo, amaute i thuhilhna a zui mite a dingin Topa Jesu in thu ngetsak hi. Johan lian 17, a neu 20 pan 23na na sinsak leu cin, note a ding bek ahi lo, na thugen uh hong ngaite, a zuite a ding zong thu ka ngetsak hi. Pa aw, amaute a ding hi lo, a thugen a ngai mite a ding zong thu ka ngetsak hi, ci hi. Tua ahih manin tua thu hong ngetsak in ah hong lei pawlpi sungah eite i om a, Tua ni in ah nungzuite in ah Kha Siangtho a ngah uh tak ciang gupkhiatna thu gen in ah, a genna uh koi tang ei a, kua thugenna uh? Nungzuite i thugenna dektak a den a gen, a masa i gen gen. Koi tang ei a kikhop masakna uh? Antioch khua. Thu na hilh, Pasian thu na gen, mi tampi tak piangthak. Sawltak a lian 2, a neu 41na pan hong simsak ding maw, ka le khat in. Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi. Nungzuite thugen a zak uh lian tak ciangin ah mi bangzah in tuisawpna ngah uh hia? 3000 in tuisawpna ngah hi. Tua ni-in ah maw. Tua ahih manin ah Jesu in nungzuipite thu ngetsakin Kha Siangtho piak tak ciangin thuzui mi a kibehlap hia? Behlap. Khang tua munah 3000 ni khat in ah Peter bangin mate, tui phum ding hi leh mihing tua zah tui a phum zo dia. Sacrament tui sim ciang pai ni na, sacrament tui lam mah tai dek ka hi. Tua 3000 mi na nan mu thei. Tua ahih manin tua pawlpi in ah mite lu thuman sa ahih manin ah tua pawlpi pen Jesu i a sisan tawh a lei ahih lam thei-in tel uh a, mi tampi tak nisimin ah Khristiante hong kibehlap. Tua ahih manin ah nungzuite tungah tua teng bek a gupkhiatna thu gen dia sawl hia? Sawl lo, mun khempeuh ah sawl in ah Pasian thu, lungdamna thu na gen hi. Tua ahih manin ah nungzuite in ah Topa Jesu nung um in ah, muang in ah, zui in Pasian na a sepna ah langpanna, bawlsiatna nakpi takin na na thuak a, tuate hangin amaute in ah Pasian mi hihna tawh bawlsiatna thuak in ah gupkhiatna na ngah hi. Judah a lian, Jude maw, Jude a lian 1 a neu 17. Ahi zongin ka itte aw, i Topa Jesu Khrist sawltakte in note tungah hong gensa thute na phawk un. Lungdam ei leh. Topa Jesu in ah nungzuite le sawltakte le 70 a sawl khit tak ciangin ah tua a gen thute pen note ah eite in ah i tel nading uh hi. Tua ahih manin ah a lian 19na ciang sung en suk lehang, tua bang mite in Pasian deihna tawh kituak lo, amau pumpi deihna bangin gamta uh a, tua i pumpi deihna in zui lehang lah Kha Siangtho deihna tawh kituak lo hi ci. Kha Siangtho deihna zui lehang lah pumpi deihna tawh kituak lo hi, mihingte kinawngkai. Bangci den a ci, gupna ngah ning ci, pawlkhat lalam ngam lo, lalam nuam pian, aina, lalam dekdek i khut khawng ta. Tua i kitel loh niamnuamna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho i sungah om nai lo. Aina leng om nai na, Kha Siangtho na ngah uh hia leh? Kha Siangtho na ngah lo na kithei uh hia, Kha Siangtho ngah kei ni ci teng khut lam maw leh. Ai tawm leh lungdam ei. Kha Siangtho a ngah khin gige uh teh. Na suah tu na tuisawpna na ngah na Kha Siangtho ngah in teh. Aina. Christmas na na san uh na, na pang hong kibeh ngai teh. Mate sia ro pan. Tuni na lungdamna thu tangko khia in. Ciang sawt. Kha Siangtho ngah khin lam dong kithei lo lai le, hi lem geu thong. RC hing ci bel i theih lai thupi sa hi. Cia gupna i ngah ding takpi pen kithei lo. Tua cianga ei pawlpi pen tua dana ki-om nimnum ahih cianga tuna pawlkhat taisuah hi ve. I khangnote tuna a mun tawm a kem kibawlna pai le RC khangnote tam ci tan a tam dei ve. Tu kapte pa ka tun tunga, ei pawl khangnote pawl dang peuh uh dei. Zan vakna bang a pen, amau set pan puai cianga, ei pawlte i tha tu ka cia, ut lo. Tua cia kei zong zan vak ding nai tak cia, besi bang bat la kai te. Songbok a siate khat puah, em a sia, kizat theih lo kikoihte khat puah, puaina, kal bom bom dong ging thei ai te. Tuate gel thuap lian. Besi khat tawisak lian, a pua ding ka zot le ngah lo ka cia khat pa cial zan vak sung khempeuh 5000 pia. Zan pa, ken li tha pua, a pulung palang sak e. Bang hiam cih leh ka gen nopna in ah, i pawlpi sungah hamphatna, gupkhiatna a om lam pen kitel zo mahmah lo. Tua ciang den a Roma lian 16, a neu 18na sungah tangthu tuamtuam gen a, mite i zaknop gilpi ading thu a gente kizuizui mawk ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah gupna pen Topa Jesu in a si tawh a leisa pawlpi sung bek a om hi. Tua manin ah mi pawlkhatte in ah taisan in gupna om lo hi, suahtakna om lo hi ci bang a lungsim uh nawng kinawngkaisak in ah i pawlpi in ah na taisan hi. Korin nihna lian 11 a neu 4na sungah kote i thuhilh ahi lo, midangte thuhilhna na sam kei un ci. Kua gen ahi a tua? Mi siangtho Paul i gen hi. Mate lian 24 a neu 11 pan 13na ah Khazih a kineih khem hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding hi ci. Luka lian 10 a neu 16na sungah note hong sangte in, na thugen uh hong sangte in kei thugen hong sang ahi a, no hong nialte in kei hong sawlpa zong a nial ahi hi. Nungzuipite thugen pen a nial om tuak, a sang lo zong om tuak hi. Galati a lian 5 a neu 17 panin ah 19. Galati a lian 5 a neu 17 panin 19na sungah Kha Siangtho tawh kipawl lo nasepnate tampi tak om hi. Tua sungah mi siangtho Paul in ah Galati khuate kiangah na na gen hi. Tua manin ah hih tua Kha Siangtho tawh a kipawl lo nasepna sungah tua panin ah Kha Siangtho nuntakna pawlpi sung pan na paikhia in ah tuate sungah na om a, tuate in ah i pawlpi deihtakin ah hong lang lo hi. Tua i pawlpi deihtakin hong susia hi. Gupkhiatna om kei, Jesu Gumpa Honpa in sangtu le cin vantung gam kitung thei hi. Tua pawlpi in vantung gam hong tun kei inteh ci ahi ve pawl dangte. Ahi na, ahi hang a tu pawl hong suak in ci veve ahi ve. Tua pawlpi in vantung gam hong tun kei le pawlpi phuan seh kei ve, hong kaih i ban hong mang leng mate. Jesu sangtu dang hi lel lo maw? Ahi na, kei bang pawl kizol a kici pen limthuak mahmah ka hi ve. 2007 lai tui pan ka ciah khit tak ciang a sangsia, kua sangsia sem in ah kum 2 sung ka sep khit ciang a dam lo lungcip ka hi ve. A si ding zah dongin hong kikoih in ah lamet bei kum 2 sung dektak bang a lungcip dikdek. Tua sung tengah a khatna kua hong pai hiam cih leh Seven Day te hong pai. A nihna EBC te, a thumna AG te, a lina Laipian te, hi lo ta, ka sang ka tute in ah hong zuai. Pu aw, Laipian hong suak tu in dam ding hi teh, tui siang dawn ding ci ahi ve. Amau Laipian te tui siang pen bang hiam, zingsang a vasate zingthawh ma a a dip uh ahi ve. Seven Day te bangin ah, no RC te kha sung 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 pia ding, 100,000 hong pia ding ci kei ve. Tu-in ah Yangon ah om maw, Sia Thang Lian Khai a ci, Sia Zang te hi in ah, Yangon ah amau zumpi a nasem hi in ah. Tua ka gen nopna in ah, hih i pawlpi i upna pen i taikhiat theihna ding dawimangpa in ah nisim in ah hong zol, hong khem Kha Siangtho gal hi. Tua pan ah a paikhiate, mate, Hebru a lian 6 a neu 4na, Hebru a lian 6 a neu 4na, simsak ko le pina tawh. Hebru a lian 6 a neu 4na. A tawp kik khinsate a kisik kik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, zong zong dia. A hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawp kik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa that kikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik theih nading uh lampi om nawn lo hi. Lungdam ei. Bang ci a tua, amaute in ah gupkhiatna thu thei-in, Pasian thu thei-in, Jesu tung pan ah a kihilh thute tel khin napi in a tawp kikte ci ahi ve. Tuate a ding a kisik kik nading uh haksa mahmah. Martin Luther in pak lehang kisik mahmah hi mah, pawlpi sung pan zong. a sih kuan ciangin nungah nipi ni a ka gen Last Sacrament, sathau siangtho nunah sang kik hi kici. Ahi zongin ah a kikhel kik ding uh, a kisik kik ding uh haksa mahmah. Tua manin ah Kha Siangtho taisan khin uh ahih manin dawimangpa in khua a muh loh nading, thu a zak theih loh nadingin ah a bil sungah amah aigute khah khin ahih manin ah hih pawlpi, Jesu pawlpi pen langpang vilvel uh hi. Tua ahih manin ah i pawlpi a langpang kuate hi-a, pawlpi sung pan a taite mah hi. Bang hang, 1517 kumin Martin Luther tai a, AD kum 1 panin 1517 kikal ah kua pawl dang om hia? Christian a kici leh kuate hi-a? Catholic-te. RC te hi pai. Tua khit ciangin omte in ah Jesu thuhilhna a kam tawh zau dia, a bil tawh zau dia. Bangci Peter in, kote in ah ka zuau thu lo, ka mit tawh ka muh uh, ka bil uh tawh ka zak uh, Jesu thu bek hong gen hi hong ci hi. Aina, tua thu a zak khit ciangin ah a tai khinsate a kikhel kik nadingin ah haksa mahmah hi. Tuate in ah gupkhiatna tuuhuang sungah om loin sihna meikuk sungah a om ahi hi. Tua ahih manin ah amaute in leitungah hi loin vantungah gamluah ding bangmah nei lo uh hi. Tua manin ah Topa Jesu in Mate a lian 12, a neu 30na sung pan na en leucin, kei hong pawlpih lo peuhmah kei pawl hi lo a, hong kaihkhoppih lo peuhmah a thehthang ahi hi. Mate lian 12 a neu 30na hi maw tua? Mate lian 12 a neu 30na. Kei hong kaihkhoppih peuhmah ka pawl hi a, hong kaihkhop lohpih peuh a thehthang peuhmah kei tawh kipawl hi lo hi, ci mawk ahi Topa Jesu. Tua manin tuni-in ah i thuciam, i thubulphuhna sungah bangzah hi, Mate lian bangzah hi a? 15, neu 13na ah bang ci a? Ka Pa suan loh kung khempeuh kivotkhia ding hi, ci a. Halleluiah. Pa suan bang ahi a? Pawlpi. Pawlpi hi. Kuate tungah na lam ahi a? Nungzuipi 12te tungah. Tua a suan singkung pen bangzah suan hi a? Thum suan maw? Khat bek suan hi. Tua khat bek sungah bang om hi a? Gupkhiatna om hi. Mate. Tua manin ah i tawpna lam dingin ah lim khat tawh i sianpian ni mate guai. Mate lian 16, a neu 18na khat vei sim pha lai ding ni guai. Mate lian 16, a neu 18. Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Hih sungah bang ci a? Suangneu ci a hi ve. Sia Kam Khuan Thang khetna a masa penpen sungah suangpi ci lai hi ve. Hih Bible Society te hong khet kikna ah suangneu ci. A hiang suangpi ci zong, suangneu a ci zong, suanglai a ci zong kibang hi. Suang a cihna bang khiatna nei a? A kip, a kho khiatna nei a, suangpi a ci a, suanglai a ci a, suangneu a ci tuna khiatna om lo hi. Tua i Lai Siangtho tu laitakah i zat pen kuate khet ahi a? Protestant te khet hi. Ei pawlte na tuna sawl lo kikhen khet hi maw, zing ciang Lai Siangtho thu i gen ciangin ah tua theng gen ban ni na. Hih tengah vantung gam hi. Hih in ah Jerusalem ci pak ni. Vantung mite. Topa Jesu in ah den a i gen, vantung gam thu nungzuite tungah hong hilh tak ciangin ah nungzuite in ah na sang, na tel uh a, tua pawlpi hong kem, hong khoi nadingin ah bang hong guansak ahi a? Thukham a tuamtuamte le pawlpi tung panin ah hih tengah vantung panin ah hong sawl Topa Jesu in ah bang ci a? Mi khempeuh nuntakna dingin ah singlamteh tungah hong si in ah a sisan tawh pawlpi hong lei a, a sisan sung panin ah bang hong piangkhia hi a? Tua sisan in ah sakramentu hong piangkhia hi. Tua sakramentu nam bangzah pha hi a? Nam sagih. Tua teng in ah khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Topa Jesu pang pan a sisan tawh hong luang. Sakramentu khiatna in ah hehpihna cihna hi. Tua in ah Topa Jesu tung panin ah hehpihna hong piang hi. Tua hehpihna pen sakramentu pen kuate sungah om hia? Sakramentu nam sagih. Kua pawlpi sungah om hia? Nungzuite tawh a kizom pawlpi sungah om a, tua pawlpi in ah siangtho hi. Efesa lian 1 a neu 2-na. Efesa lian 1 a neu 2-na i mu hia guai? Eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. 23-na zong. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi adingin amah mah kipia in mun khempeuh a om pawlpite thu khempeuh ah cingtaksak hi. Thu khempeuh ah cingtaksak hi maw tawh. Cingtaksak hi lo, taksak. Ya, tua Topa Jesu in pawlpi a phutna sungah bang ci hiam? Thu khempeuh ah Jesu sihahsa nangin tua pawlpi hong cingtaksak. Tua in ah hih tuni-in ah Mate lian 16 neu 20 i simna sungah nang in Peter na hi, suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci. Tua pawlpi pen hih ci pak ni, hih bangin genteh pak ning hi. Hih sungah pawlpi. Hihte pen tua sungah Johan a lian 10 a neu 1-na hong simsak pak sin bawl guai khat in, a mu khat in. Johan a lian 10 neu 1-na. Tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, tuukhul kungah lut loin a mundang panin kah in a lut mite pen a guta buluh ahi hi. He, lungdam ei. Topa Jesu in bang ci hiam? Keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi ci. Tua banah Topa Jesu in bang ci, keimah in tuucingpa ka hi hi ci lai hi. Mate, tuu buhawm khat tung gen ti. Tua ahih manin ah hih kongpi tukhumna sungah kongpi hi. Hih tengah kongpi mate. Peter tungah bang ci hiam? Vantung gam kong honna tawh tang ci mate. Kongpi lo a tawh a kiguang thei hiam? Hih khawng a tawh guang le khiat nam dia? Hih tung khawng a tawh guang le khiat nam dia? A kihong thei dia? Hong thei lo ding uh a kongpi bek hi. 12 a neu 6-na hong simsak Bible khat in. Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang lo takin Pa kiangah kuamah tung thei lo hi. Jesu in bang ci hiam? Kei hong suang loin keimah in lampi hi ci. Hih vantung gam hih tun theih nadingin ah Jesu in lampi na hi mawk hi, lampi. Hih lampi tot kei le kilut thei lo ding. Hih tak panin kileng phei thei ziau lo. Mate. Hih teng khempeuh a ki-um mang hi a. Hih takah kongpi khat na guang a, Jesu in tua kongpi a lut theih nadingin a lampi ahi hi. Johan a lian 10 a neu 1 pan 14-na sung na en leu cin pawlpi thu kitel mahmah. Tua manin ah hih Efesa lian 1 a neu 23-na sungah a sisan tawh a leisa pawlpi in kicingin a om khit banah Jesu in ah Lungdamna Lai Siangtho, keimah in tuucing hoih pa ka hi, lampi ka hi, thuman thutak ka hi ci a, hih tengah lampi Jesu in a sisan tawh lampi hong sialsak hi. Tua lampi ah eite khempeuh i ton theih nadingin a kongkhak a cing dingin tawhtang pen kua na pia hia? Peter na pia hi. Hih tengah lut kei leu cin, hih tengah Peter in kong cing ding hi. Aina, tu laitakin ah hih kongkhak ah, ya, siapa Muan amah cingsak ngei khenkhen na ina. Tua sungah hih tentan sungah puankang silhte thei cik teng bek lut thei ding hi kici leh, siapa Muan na phal kei leh lut thei dia? Lut thei lo ding hi. Nang zong cia hong sak teng bek, ama deih teng bek a lut thei ding hi. A tel teng bek. Mizo gam ah kuan a zin ngei tam deuh teh. Thung zong a kinei na mui a kei, lock-up a zan khat tang ngei kai ve. Nitak nai 10 pan zingsang nai 8 ciang maw. Amen a. Tua ciangah ka ciah to le Aizawl lam ka dek a man leuleu ai ve. Tua le Van Bawi a cih pen ei mi lamte dan a amah pan mahmah dan i tuak in. Tua palikte khat in, "Hei, Pa Bawi a, melsiatte a tel ve em?" ci. "A tel e, kan melsiatte cu nih khatte cu a om a lawm," ci pah i ve mah ci. A hong la thai na mawtaw sungah om khempeuh na meltheih kua hiam ci, mawtaw meltheih na nei hiam tuate ci a, amah meltheih khawm le suak ka sak le ci. Tua Pu Van Bawi in pen bang ci hiam ci le, "Aw, melsiat ka nei," ci. "E pawh ka melsiat," ci a, a ban a la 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 na pei a i ve. "E pawh ka melsiat, e pawh ka melsiat," ci a, mawtaw tungah tuang khempeuh la la, kei zong tua takah a nih veina suakta kei. A meltheih hi kei leng a suakta het lo ding ka. Jesu in mi khempeuh gupna i ngah theih nadingin, tukhumna tolpi sungah i lut theih nadingin, tuucing ding le kongkhak a cing dingin tawhtang kua tawh na pai a, Peter tungah na ang. Peter kiang hi Jesu sialna lampi tawn kei leng a dang pan a tawnte bang ci a, bang ci a, guta buluk kici hi. Guktak tawh vantung gam i tung thei dia? Mawhna cincia zong kilutpih thei lo ci mah hi. Jesu sisan tawh a leisa pawlpi sungah a om mite Jesu in Peter makai dingin na na koih a, tuate khempeuh a lut thei ding hi. Johan a lian 21, a neu 15. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, "Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong na it zaw hiam?" ci-in a dot ciangin, amah in, "Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi," ci-in a dawng hi. Peter kiangah Jesu in muang lo lo mahmah in bangzah vei na dong ei a? Thum vei dong, a thum vei dotna Peter bang lau liang cin, ka Topa in hong muang lo ding ta, koi ci dei ta ci. A yang khatna, na cing in, na kem in, na vak in ci. Tuate kua, tuu a cih kuate a, a pawlpite, a thuzuite hi a tuate mate. Tua mah in ah Peter in ah, Peter pan a kipan Pope-te, Sayadawte, Cardinal-te, Sayadawte, Phongzite, thuhilhsiate, pawlpi upate a banban in ah ki-uk dan ding, pai dan ding hong hilh in ah, Topa Jesu deihna bangin ah i pawlpi hong kalsuanpih hi. Tua mah bang tu kum bang, Topa in bang kum ci a? Hehpihna kum ci a. A thei nai lo bang lai ci sim luai. Hehpihna kum ci. Mawhna kimaisakna maw, hehpihna kum. Nung kum in ah bang kum a? Jubilee kum, lungdam kohna kum, tu kum ciang ah hehpihna kum ci-in ah hong gensak hi. Tua pen kua i ci ngei a? Pope pan ci ngei. Tua manin ah leitung a om Christian Catholic te khempeuh in i zui na? Zui hi. Tua manin ah RC pawlpi kipumkhat, kithutuak in i om a, kitam ngei peuhmah nai lo hi hang. Tua manin ah a ki-it, ki-itna sungah bangci i la sungah ki-itna omna munte ah Topa Pasian om hi ci mate. A kilem pawlpi ah Jesu om kei leh, a kikhenkhen, a kinilnil, a kitawngtawng pawlpi te kiang Jesu om dia? Pawlpi kitam lo na thei om na hia leitungah? RC te sim lo. Kitam ziahziah hi. Ko kiang bangah nasia taka kitam maw. AG te pen full tawng kitam sawm na nasia. Ei bang bel nitak nih khawng thusin ngah kai ve. Palik teng pai mawk uh cia pawlpi kitawng. A siapa un len zo nang lo cianga, tamau zong a na kikhia na palik teng pai. Ka hausa pa, cia ci lo, palik teng pai, pai, pai ci kei, a bang palik te ci. Oi ci dan em ci, tua le, inn pua ka pusuah le. Palik te khat hong pai sung, hei, ci ka bel, hei te khat i bil bel, ci te ni mang mui te, a tua dan ci. Kei zang hausa bang tung suk lian ina, pa thang tawh, i tua dan tua dan ni ci. Bang ci hiam ci le, a pawl, a biakinn uh pen, ko kiangah te kibuai dan, na sia lua. A to hi banga kikhai pen. Hih tengah a ngeng pen mah khat tawh pawlpi te khat in tawh khai ahi ve. Ahi lampang pana a lang a galte khat in hih sanga ngeng zaw khat tawh tawh kap lai ve. Tua pen deuh a tang dih lian tai cianga a sungah pan teng kitui lai. Kuaman sawk thei lo ding. Ci lian hi. A khat pa bang bang ci hiam cih leh, hih a sawp peuhpeuh si ding ci lai. Hon lo pamawh ciangin, ui, ei lau ding ei, pai uh. Hong suk. A sungah kilem nading ci thu gen. Hi thei lo. Kilem lo, kikhen ci ta kikhen ei. Pawlpi kitam ta ci. Ite ei, ei Tedim gamah nungah, kua le Tedim ah Zomi post a post khat pen Sakol lamte in ah, an kah lai-ah kua thang hiam khat in a post na, Tedim myo sungah pawlpi bekbek 70 om hi ci. No mu hiam vai, no kei le Zomi post a Kham Pian Thang hi, Sakol lam ah Kham Pian Thang hi ci a post maw, 70 om hi ci. Group bekbek pen a thei a thei zong kan zo sak lo mai nen leu ci na noi tam cih taka tam. Tua sungah group sungah kipawl sungah kua tam pen hiam cih innpi group ah 39,000, group nih maw, 39,000 mai. I pawl kitam cih tak kitam in ah, Tedim bangah kei bang ka theih pakah bang kitam hiam cih leh, TCBC te kiang panin ah Zawi-a Oneness teng ka ei. Tua ciangin ah Laipiante kiang panin ah Siangsawn hong ka ei. Seven Day te kiang panin ah Mission le Conference hong kitam ei. AG te kiang panin ah Full Gospel hong om ei, GAP hong om ei, BAC hong om ei. Tam cih taka tam ei, Tuiphum te kiang panin ah ZBCM hong ka ei. Kitam zihziah. A hiang i pawlpi tuni-in ah hih tengah Topa Jesu tawh a kizom Peter i kep tuucinna pawlpi pen a kitam ngei a? I kithei a? Ka thungen tel lo i dong dong ei ka tua ai ma. Kei zawh ma zo pen. Ei pawl pen i kitel hia leh. Tua ciangah gupna pen Jesu in kilemna sungah Jesu om ahih leh nang le kei Peter tungah hemna le phelna pia sawm gupna om dia. Gupna na ngah ding kei ngah kei ni thei kei ni kei mai. A Jesu ka guk dina thunget thapai thapai tung dam ngah ding lo kilam in kei mai. Cia cu kamsa ko ei hoi hoi le ma tua ciau lam i pai ciangah zo ciangah tui dil te kha om ahi ve, a zi pian lai te om ahi. Zu ne ne la la. A yang deuh pawlpi thu pek kuk cik te kuk a yang a gen ding thei. A lai ni te zong thei peuh mah cik kua zong khai go thang ni. Khai sian thang ni. Tua bel ka pai pai ni cia cin. Kei bel kuk kuk cik te kuk cik. A yang na upna bang a yang cil le, lai kei sia suan le kei le sia tuan le dong pi mo ci ziau ding ci. A yang pawlpi a gen siam le ka si le ka si phamawh sa lo lai ding ci. I pawlpi pen ki uk tentan, tua i uk tentan na upna khaici pen bangin hong pia a, sacrament thu hehpihna thupha hong muan a i lungtang sung. Tua ciangah gupna ngah mah ding ci suak taktak a i sep ding, suak taktak a mawhsut khawng tak ciangah pen ui ci dan ne ka gen ding le mel thei ding in cia pai ko mawhsut ding tak in le pai au a se na mate siangtho pumpi khawng sang ding cia Topa Jesu pumpi ci pawlkhat ten zahtak lo niang in. Hotu ta na ngen a khut uh na i cih te tai te yang tham le nuam lo ko wai tua lo. Na khut uh cih te ta kung sia lo. Pawlkhat te piak kuan ding khong cia pa ta pa khong na thei na. Topa te a khut uh lai khong pek thak sak thei. Pawlkhat te a khut uh i cih pen lo. Tua bang ci diam a dawhna khat om mate Topa i pumpi pen a nuai a kikhan khat om. Tua kikhan bang kikoih thei thei lo i cih na na i cih te ta le. Pawlkhat te a lei bang a Jesu pumpi cia a zahtak lo a a san ding bang cia a lei na dawh thei lo in. Tua te pen zahtakna le itna tak tua suak taktak a san ding lo in mate. Pawlkhat te bang kun na khong na dam pen amau tawh kisuang pian ni kei bang kei bang khat kei. Kun Topa te tawh le le ka pai cia a khut he nau cia khut kaisak te le ni dang. Pawlkhat te a khut ni cih te tai na lau la cia mit si buang mit si lo buang ka lam tawh. Le ci kei. Topa te sia ko kum yang kihat suak dek ta. Tua ciangin hih pawlpi sungah suak taktak a i om theih nadingin ah gupkhiatna ngapna lampi Topa Jesu hong bawlsak ahi hi. Kilemna zong hong pia hi. Tua ciang tuni a nang na ut peuhpeuh ne in na ut peuhpeuh sem in a kikalsuan nei pawlpi sungah. Om thei lo, i pawlpi hong paizia tawh hong hilh in ah, i pawlpi in ah hih bangin hong tun a, kongpi hi a, vantung gam sung i lut theih nadingin hong khak ciu pa kua hi a? I tai sai lo bang kha. Mate tu ta hong nei le ni le, i pawl dangte vantung gam hong sok hong nei le le ti wa hi. Ahi zongin ah Peter na hi cih ciat sai le. Tua Peter mahmah ci pen nong kai tu te. Tua in Topa Jesu in ah, tukhum nalkong pan ah a lut lo peuhmah guta bul uh hi. I Lai Siangtho i bulphuhna a zomte na sim le uh cin, tua zingkap a suan loh kongte pen kibotkhia ding a ci, lenggui tawh a kizom lote pen a bul panin kitan ding a, koi tak kikoih ding ci a, meiguk ah kihal tum ding hi. Hih tak a lut lote pen hih lam ah lut ding a, hih lampi te, hih lamka ci pak ni. Hih lam ah lut ding a. Hell kong sung ding uh hi. Ahi zongin hih teng panin kisik kik in ah Jesu mah sangin i upna sungah hong lut leh amaute in zong vantung gam ngah thei lai uh hi. Facebook ah kiten mu zel hiam maw taw. Nungak tul khedap tul sang gah gah tai gah gah in. Ci se zong siam sak mah ke tua bawl te maw. Hih lam ah pai kuau zel, hih lam ah pai kuau zel na te. Pastor khat bang lo. Pai lan lan kileh kik hi bawl. Tua ciang kileh zel, a yang a tawp na ciang a, hih lam ah pai sak maw taw. Topa Jesu lampi pen haksa hi, pawlpi sui hak bang. Tel hak mahmah hi, tua manin ei zong kitel mel lo maw, tu ni-in ah gupna ngah ning ciang gupna lo cite ei lak ah bangzah khawng om hiam? I pawlpi pen tu-in ah gupna om taktak hi, pawlpi sungah suahtakna om taktak hi cite gupna mel pai. Bang sa. San te bangin a pa ma te ni. Ni si sa. Tua ciang a tu nek pawlpi gupna suak taktak a thu ngen. Pa tapa hoi piak ciang zong zong piak tek lo ding mate. Pa tapa hoi ding. Ei pen bang ci a gospel lungdamna thu tang lo hiam? Kei hi, Muse ka pai lai-in ah, lamkal an le hi, pa tapa piak kai ni, ka lawmte ka pen ding kum hi-in ah, ken pa tapa piak. Ka piak piak le, siamte ka lung pai ding ah, hei, ka ku ci. Nang Catholic na hiam ci, hi ngei, RC, hi, RC pa hi ngei ka ci. Tua le, aman bang ci a. Oh, kei zong Catholic mah hi. Tua kipan pen kingai pong mawk e, tua suak Muse ah, Suili ah, Sen ka man pai pi na. Tua bang a kisui lang lang te, kai de, bang man zong lai cik khang man. Bang a, pa tapa pia hang hi te nai, mut e. Unau lai mui zong hi pong mah lo hi. Ka lawmte bang tu kithuah lo hi, amah bang kingai zong e, kai de. Tu-in ah Jesu suah phutsa pawlpite pen i kitheihna pa tapa hi zen ahi. Pawl dangte kithei a. Aw, Topa Pasian aw, ci kei sa pi na, pa tapa pia lo ciang a kitheihna le. Hih pa bel UPC hi pa kin, hih pa bel AC hi pa kin ci dah kitheihna le. Tu en le mu tu pawl khat AC hi pu lai le. Halleluiah, tante ci khang mate. Ing tu, halleluiah, ci ci mai le, tu pen ni, ni tak, halleluiah, ci ci mai. Tua hi na, i pawlpi gupna a om lo pen i tel lo manin ah, i pawlpi suk lo, i sak tak ding kinopsa lo, i suakta tak ding kisuakta lo. Tua ciangin ah, tuni in ah pasal, pawl dang panin ah pasal hong nei zong i tawng ding hi hang. I zi hangin ah pawlpi hong suak zong om ding hi hang. Sia zong sia bang mang pai pai. A zi hang ah RCC a sia. Hong gen ka na. A zi pen ei pawl siam pai ta nuai ciang a, a sung pa na hai a, tua lai ta amah evangelist a si te gupna ngah lo ding ci kei a pang le zong a kam thu se lai pa a zo pa ci hi. A tua in a muh dan a thu teng lakah bang hiam cih leh khatna mawhsutna. Nihna pawlpi in vantung gam hong pia ding ci. A thumna, misisate ding thungetsak-na, a lina, khi thungetna, tua teng pen RC ka suak, ka mu, ka za thei pen tua thute hi. Te khi kong khi tu tu, Lai Siangtho sungah lam kei, nong Peter na cih ciang Peter RC hi cihna lam kei, ci kei. A tua teng a gen gen kim lai pen, a lawm nu, kingaih tak ciang a, a sung pan a, sia ten dan ka sa kina. A tua tun ku leuleu ka ciang a upna teng tua teng li ci leuleu. A up lohna thu li teng pen a up penpenna hong hi leuleu. kei bang tan i pawlpi thu ah kigen na ka om na suak taktak a gen lo kei lau bek lo mate. Khatvei koi teng hiam khat a kham tung pua in a hong heh dan in a, ei pawl in ni hong lo mai. Ko siate ni pai na kham tung te ke kong Pasian ke na thu gen ong siam siam ti ne pe ne. Kei ang ka lawm den nang ting mo. Thu hong gen in ci dan na ne, gen dan na ne ka kam ci dan ne la cha. Gen ka gen sia sia ti nung ki ti hep sa. Bang ci na. Lawmten, ka gei uate, hong ding, pawl, Seven Day thei ding, ti luai a mi na thei tu ding ciang ai na hawh ding. Thei kei ciang a, ama mi na thei ciang pai a zing ciang hawh pah. Ka lawmpa tawh. Lai Siangtho thu kisel ciatciat, ci nitak, nai 9 ka kisel, zingsang nai 7 ciang kisel. Na ngam na ngam na bai. Nitak nai 9 ka kisel, man ciang ka kisel, a zing ciang nai 7 ciang. A nung bak lai le ma. Zing an ngah suak te, ti ti na. Lo le, ko te da na ma. Zing an ngah suak a nung bak a bang ko la. I sel kei, kei bang lo, khat vei bang, i mu khiau le, i dang i ko tan ko, Seven Day ta ya mai thei sa. Ka kigen gen tak ciang a. Aw, hi ci dan i aw maw ci na. A thai ciang yang khat na, i pawl pia i nong pia ni na, i pawl suak ni. Tuna zong, kei bang Facebook pan na kihong zel leng ina, thangah pek mang mate, biakinn khawng a lu a pia zote, a hat a hat mahmah kei. Tua ahih manin tuni ina i pawlpi sungah, hih zahta hamphatna pen, pawlpi ukna pian lam pawlpi tang pen kithei kilkel lo, tuni a i gen lo kicing lo, en hun nih khawng ding a gen cia tom la kua cia maw. Tua cia, na thei lo, le bang kei bang kong zui zui la cia, gen gen ka kisuak, ka pawlpi thu gen gen mai kei, tua ahih manin a tua ci cia, tun pawlkhat, ka nasep pawlkhat te bang bel. Ya. Khat pa bang ka ciah, ka ciah in hong phiat bang a ci lian in. Ken bang ken ka ciah in na phiat le maw, hong sam uh. Midang in phiat tawh kibang tek lo ding. Pasian tawh a kisam limte, Lai Siangtho te, lam hong pia pah ding, hong ngetsak ding. Hi lai. Kei neihsa tawh pia ding lo, hong ngetsak ding ci kei. Dapte bang a ka hong suk pen, inn sagih hong suak a ding pawl. Inn sagih hong suak, a tuate pen mun dang ka nget ding thei lo ka ciah te ding ma pai, Topa tawmpi kiangah, Topa, hong suak ka kong ka Pasian ka hong lim ding hong kisam lo, sum lo ni ka ci. Tua hi leh sakol lam si se te ka na lau, tua hi leh nong sum pe ding maw. Lampa. Tua ciangah pawlkhat a kisam labu om leuleu ciah Pa Hau deng hau keng a pai. Pa Hau, labu khawng kisam uh ve aw maw taw ka cih leh. Kuate kisam hi a ci, hong suak lote pawlkhat om a labu khawng lai sam uh ka ci. Bangzah kisam hi a ci. Hong suak thak lote hong thuk pah pah maw ci lai leh. Pawlpi a ding deihna tak tawh lunggulhna tawh i nuntakna sungah hih pawlpi sungah na Topa na tawh cing sa. Kei bang bang Aizawl ah kha li sung om ka hi. Ei pawl a kim a om teng Pasian thu hi li. Kha li sung ka om tak ciang ka ciah ni ding zan in ah a kim ka inn tengte uh tate pen college ka tangthu gengen, mi siangthote tangthu a kithatna, mipite kithatna teng gengen. Zingsang nai 4 sa le ciah ka gen ding bei ciah galngam le hangsai tangthu gen kei kei. Tua le pai zingte maw siapa ciah ai mun sung maw ai mun sung ci. Tua le amau dong kikhuh biak na pa kik ta ciangah a pa lung na ka lung kik tak ciangah a u pen pai sia ci ong then lai le zingte ciah le ci kong sa nawn lo. Thingkup le ngam mawk ko kei mai kei le kei. Lai bu lo lo ciah maw. Tua ciangah zingsang nai 6 kong sa ciangah a innte bang thong in bang thiam ci. Sia aw, ka tate in ah hih zah a ngaih ni pen ni pawl sung thei nai kei ci maw mai. Tua ciangin a tun ciah ding ding tak ciangah nang a ding bang uh ding kei hiam ci. Ei zong ka gen ding thei lo. Tua laitak a pen bang khaw hiam ci sai kiang khaw ci tak khaw le la ding la gen ding lung kei ding. Tua le a pai na ka kisak tam ci tak tam. Kilawm nong sak ni ti na kilawm nong sak ka tong ni. Ka ci tak thu ngen in a zi tong ti kong ina. Sum kong tu sawm ni na tu na pia in. Sai kiang khaw lam na tu ciang na lei ong ci. Nuam lua kisa kei zong ka ciah tak ciangah ciau pana sum kek, sia sum kek pen sui lem a cei pawl kek tak tua laitak 18 a sum kek i ngan ciangah sui lem kia pen 20 a nong kem sak kei sei tel i zong ci pa tak ei pawl kek a ciah pawl ciau kam na amah zong tua tua dina. Amen. Amen. Kei lo sia. Amen. Kei lo kia nong kem sak kei na kiang lo. Tua zen hong thinsa lo ci lian, sawng lian thinsa. Ciang ka pa kiangah pa, cycle nei ni, cycle nei te hi ta ding hiam ei ka ci. Um lo ei ka pate, a sum lak nai lo lai, cycle nei ni. Lian lian a ka sum lak. Ka sum ka lak tak ciang ka pa khitui hong luang hi. Kei zong kei tua ka khitui luang nai lo, kei ang tangsan mah pai suk lenlen. Kawl a pai suk, ka lawmte cycle nei ka zui suk. Kawl pan a ka lei, ka gaih thak lian tak ciangin ah, cycle tampi tak om lak pan a ka deih penpen ka lei hi mawk tak ciangin ah, nuam cih tak mawk. Kei nidang a mi neihsa zang a, mi a kawm a, ahi zo lo ka, Topa kei a dingin hong piak ta zen. Na pawlpi gupkhiatna omna sungah ka thugenna, ka thungetna, mawkna kei beh e maw Topa. Bang hangin kei kilawm lopi ding nong piak zenzen, kei a ding kilawm kei ci ci-in ah, nuam luai lak ka khitui hong luang. Ei Tedim sung sungah ci mai ni na, keimah cycle a kileisak, a pumpi a kileisak masa pawl dingin a ka kilam hi. Ei pawl ka piakkhiatna balbal khong lo ya kipan lo lo. Piak sunsun, piak sawm, la kik le, piak sawm. Ei sa khong kingen le. Ui sa ne sa. Kici khat na bang ka ci na. I koih suk, tua teng ciang a, i tak a i koih bang pen, maw taw. Mai, mai, ki kam tu mai ka ci hen suk. Ui sa khong kidong ka hen suk leuleu. Inn sa khong ci na, kan nek ni hong ki na ci, hen suk, hen suk, hen tung suk ciang, mai na kisual man, sui lai. Pasian thu maisan dan pen tuni-in ah i pawlpi sungah suakta takin sem ding a, gupkhiatna, picing a omna, Topa Jesu kongsa, Mate lian 16, a neu 18na sungah Topa in ah Peter tungah a lam ngiat pawlpi sungah gupkhiatna kicing hi. I thugen masakna sungah Noah i teembaw sungah omte suahtakna ngah hiam? Ngah in ah gupna a ngah mah kibang hi. Noah i teembaw sungah om lo, tui a kiphumte a nungta na. Tui kiphum maw hi, mang tuate tui kiphum taktak hi. Noah i teembaw tungah luang lote tui kiphum hi. Suakta nawn lo leng. Khat vei Father Abraham a cih Khalkha lamte tawh, Falam a sia thawng lei mang tawh ua, Naring lamah ka va pai uh leh, Bawinu Chiang a cih ka va nei. Bawinu Chiang thei ngei ni mate tua. Kiman kizaih te leh, kizaih pel ko. Kei la a ka, kikal a ding, kei, a yang tu pa bel, kei tu kikim pen ka dawng. Kong pian kei tam hi lo, kei na khuathang ka tak cia, kei pen phung kei hong sa mawk kei ve. Father Abraham in cycle hawl hi lo cia, ka nungah ka ten in kei cycle hawl hi te a na. Kei pen phung kei hong sa. Tua, an man numei te na. Phung phung, phung phung a, u khan ma ei no, cia Father Abraham kiangah, a tua ma ei no ci se. Tua pen, Father Pau Siang a ci tu, Belgium a piang ti le sang ka. Ni tua, ma hu ku, tua, phung hi, tua, dama sia, menu ka ti kula, ci ke sa. Kong pian ka ta kong ka deu cia ma. Tua hi na, tua bang ci gen ci. Sia Cung Lui Mang, ci sia Mang, kei tui va kiphum bang, ka ci. Nang tui pek thei maw ci, pek thei maw. A kiphum ding. A kisawk ding hi lo, maw taw, a kisil ding hi lo. Va kiphum bang, ci. Kong ciah dong ngak un. Bang ka ciah ding tam. Pi 20 khaw thuk ka, tum suk lem bel ka ciah ding ngak thuk mah ding maw. Tua te bawl a kiphum mai ve. A kisil hi lo, maw taw, a kisawk hi lo. Tua ahih manin ah Efesa lian 2na sungah tui sawpna khat, Topa khat, upna khat bek i cihna sungah tua khat bek a omna Topa Jesu phuhsa Catholic pawlpi sungah gupkhiatna ding. Catholic tangval khat tawh na kiteng manin a gupkhiatna ngah ding nei man hampha te. Aina. Catholic te zi in nei in a na zuih manin a zong gupkhiatna ngah ding te hampha hi te. Ken ka lawmnu pen tui um te hi te. Hampha luate, hell guk sungah tung ding pen ken, na mong la lai, na khau la lai, vantung ka hong tunpih ding, na hamphatte, boi aw ci kei. Amau, a tuiphum mah Sunday school siamah kong et ciang, tua dan bel hi thei pah siah sa kei ci zel, bang hi a hi thei lo nang, nang ci zel kei ve. AG sung bang pan a ei pawl sung pasal hong nei tampi a nei le tua maw. Tua ciang khat vei, AG siam bang na, Gei kap ciah thei ve, ei pawl pen nasia taka kap ciah kei zong a mu pawi ciang a thu gen pah. Hell guk sung ding, hell guk sungah, hei, saluai Topa, hei, saluai Topa, a cici kim lai. Suahtakna tawh, gupkhiatna thu sungah, pawlpi in a kong, kong thukhun sungah, nuam luai Topa ciang te, ka lam kheukheu ding a, lungdam luai ngei Topa ciah, Topa tungah ko ci ding a, Isak hi a mangthangte, pasia a neite pen, tangtang a thu teh ci kai. Ai na. Tua ciang a ei pawlpi na numei pawk teng, khauh pai RC te pasal zi a nei ding a, kihtak lian ai ni. Ka thei ngei na Muizawl, Saizang, cihte pawl, nungakte pen, amau pawlpi i zuih pah kei leh RC te lo ngaih lo ding ci se. Tua pen i upna khopna hi mate. Tua ciangin ah, gupkhiatna thu sungah suakta lungnuam a om thei dingin, Topa'n gupkhiatna i ngah nading kitelna pawlpi hong hisak ta hen. Lungdam mahmah hi leh.